নামচাইলৈ যাম বুলি গৈছিলে বোৱাৰীয়ে, তাৰপৰা ঘূৰি নাহা, সেইকাৰণে য'তে নাথাকক লাগে, এই ল'ৰাকেইটাক লৈ কিনে বাৰু ঘূৰি আহক বুলি আমি, আপোনালোকে য'তে দেখি পায়, ফোন কৰি কিনে জনাই দিব। ল'ৰা দুটাৰ কাৰণে হ'লেও ঘূৰি আহক বুলি ভাবিছোঁ আমি। আমাৰ মনত পৰিছে। আমি গাঁৱৰ হিচাপতে এইটোৱে শুনি পাইছোঁ, কালি নামচাই যাম বুলি ওলাই গ'ল বোলে 10টামান বজাত। এতিয়ালৈকে ঘূৰি অহা নাই। মানুহটো ক'ত আছে, ক'ত নাই, এতিয়ালৈকে এতিয়া বিয়া সোমালে নে এইটো বা কিডনেপে হ'ল বা কিবা এটা হ'ল, এইটো আমি এইটো গম পোৱা নাই। আমি এইটোৱে Good evening, takamém kumríksudung, ngokké Mising régam, ngokké Anandapur Entertainment Channel kané tané régam takamém. Ngo bejadinko ila vlog video bilang kumangai, silo actually ngokké ager pura mane duty ko kalang alang ngo video bilang kuma bildungai. So silo ngo mane, simpin video ko nolum ngo bipé émla mímangai, actually ngo invite langala ngo join bipé porikang. Actually he ngolukké Namsai district ara sokké Lekang Gohai émnam Mising dolung ko dung. Sokké, si Perme érang ko dung, si Perme era sokké, yamadé malokké 2 din ko ikabo émdak, bí okum sokké gílenna bank lop gé émla bí gílen kangai émdak. Dékké bí inama bí gílen gela okum so angkuma bidung, bí Mising la dung. Gotike loi mane, ngo upak pulum ngo tatgela, nolum ngo jonaiye, bí kapé ila yokkan upalo angkuman. Érangém tatgela ngala nolum ngo hompurno bikhoy dém nolu jonaiyeku. Régam appíng video him katíl dulangka, aru kanggela, hompurno kanggela ngala nolu jonai bilangkuka. Ngo hi hodo bíkké photo ém gom biye, bíkké contact number buluk ara lokkom gom biye. Ungkolo kabék dokom bím mane pala dokupé. Supak ngo bortoman hodung upak buluk érang taniém ngo upak ríksugela ngo tatkupoye, nolu katíl dulang video. So guys, bíkké family dé, ngo upak taiye buluk era him hiré bíkké ungko dé, milo dé, dokké hi bíkké ané, dokké hi bíkké abín ao, kabla dung, aru hi bíkké omé dé, omé anyi ko dunggela malo, 2 din ikabai, bank gé émgela okum sokké, upaklopé Mising la dung, yokla dung. Gotike loi ungkol gíkan, ungkol gíman, dém bikhoy dém ngo upak pas pa bulum ngo tatpoye. Upak, no lukuto baru, kapé kar case, main case dém lukuto. Main case dé atuk kemade. Main malau mankang. Ungko gela 10 baji atu do. Do bultu gang. Mama bulu. Ngo ma, dak mana mahar bu ngo gé. Poisa lain ko gé na manda gu. Poisa lain ko gé émgel bí gígang. Dokké ako yumorém ako dokké yumakang. Dokké ngolu mare puto. Dobo angkuma. Dokké ako ungko nama angku nama ako bíkké account book dé ko ye dung kumi dung. Bute account dung bom lagi ma. Dibil gígang bí. Dokké hi bíkké hi omma anyi him bí magel gípakkang. Silorop angkuma. Silorop kintu, upak lopa kintu matkot pama. Mayum kabo mutare mala bíkké okum gílen dorokké yuma dorokké mutare phone nira kom ta mutare busy, not reachable, dapai lako lengkandak. Acha, okum lumun gémílo tu nonyi ké até kama? Até kama ngokké ungkut kama ngo molama ngo dapai yubla rong ngo molama ngo dapai yubla rong hai. Bí aye bí ungko gel adu gílenkang, kogem karang kade émgel bí edap gílenkang. Acha, no upak, hi no kokuri dé, kabla dung, upak no, nokké madam, mima dém kapé médang, okum so kokurim angola ato kokam la médang ne, no ungkom la médang? Ngo to ato kan na médung ai. Ato kan na médung kabla ngo to ato ungkoma. Bík omma kap kabla nang pakai. Doko dewa médung. Bím tu ngo alo lo ngo kasi lusi émna bíkro ngo bím ngo takai, la takai. Man. Dewi le bím ngo takai. Ana tu. Dewi ngom tu bím mengken to ma. Irokom bíkké ungko bíram kasa ngo tu dém kenma. Acha, hiré nokké abín ao dé. Ba hi kokuri hi besara riko ané dém angola kabdun. Hiré bí hi anyi dé. Ba yayo bí, yama dém bikhoy no ungko ko émla míla lukuda. Ngo to ungko ko lukuda. Ko anyi ko anyi ho le pe bla bla na kablangai ko anyi si. Bulum kalang, bulum kalang ngolu kabla mendu pada. Dena. Oke, terkam nam tayi milo. Aiyé. Supak sé dolungké sé baideu bí ongko lopé noka kapé mébila. Ngo mídung kapila émílo gílattokuika émna ongkoloi dudaggom. Kahékoi kabegdaggom phone la lupa bilangka émna mídung, sin ati anyi sok légangai alangkuka émna míduboné. নামচাইলৈ যাম বুলি গৈছিলে বোৱাৰীয়ে, তাৰপৰা ঘূৰি নাই অহা, সেইকাৰণে য'তে নাথাকক লাগে, এই ল'ৰাকেইটাক লৈ কিনে বাৰু ঘূৰি আহক বুলি আমি, আপোনালোকে য'তে দেখি পায়, ফোন কৰি কিনে জনাই দিব। ল'ৰা দুটাৰ কাৰণে হ'লেও ঘূৰি আহক বুলি ভাবিছোঁ আমি। আমি গাঁৱৰ হিচাপতে এইটোৱে শুনি পাইছোঁ, কালি নামচাই যাম বুলি ওলাই গ'ল বোলে 10টামান বজাত। এতিয়ালৈকে ঘূৰি অহা নাই। মানুহটো ক'ত আছে, ক'ত নাই, এতিয়ালৈকে এতিয়া বিয়া সোমালে নে এইটো বা কিডনেপে হ'ল বা কিবা এটা হ'ল, এইটো আমি এইটো গম পোৱা নাই। আমি এইটোৱে গাঁৱৰ হিচাপত এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এইটো দুইটা ল'ৰা ছোৱালী আছে, এইটো মুখলৈ চাই ই আহি দিলে ভাল, এই বুলি ভাবিছোঁ আৰু আমাৰ গাঁৱৰ হিচাপত। So guys, nolu si érasokké duk bikoidém nolu kaatoyi bopé, tattoyi bopé. Ngo supak mane, ngo request ko ngok phalor pora, sidé juntu ngo hi photo bitangné, hi photo binam hi né sok aminé Ronju Perme, aru bíkké milbo dok aminé Kangen Perme. Bí mélo ropé, bí 8-9 baji do hokké bí Namsai town topé, bank gíyé émla poisa line ko gíyé émla account book bomlangala gílenka émdak. Dékpé igela account dém bomla gígela bí okum sopé gílatkumana 2 din ko idung. Supakké bí yokla dung 2 din ko ikabo. Amiloi gíkasong, ba hekoi kidnap tosong, ba kapé ikasong supak lopé gaglangkuma bidung. Police loko missing case ém darj takbo. Gotikele ngok channel jugedi bulu request langala ngo malek bitung. So guys, appíngé si video ém share bilangka, éra higom aipé dukladung, kaatoka bíkké ommang kérigom pura kabladung, asinang okandopé kabladung, kapé bí hipiné, amila gíjon sugela, okum turjon supé, dojon supé émla gígela bí, kapé ao ommang ojon sugela, bí démpé okum sokké, ao ommang anyi aké, migo ingném, gípak gela, bí gípakpé porikasong. Dém ngo, Ronju Perme, dém ngo pura ngokké phalor pora nom kumgel lupadung, no please, ongkoloi dudogom, য'তে থাকক, তুমি please ঘূৰি আহক, aru nokké érang, nokké family, nokké husband, nokké ommangom kabladung, kabladung, pura yumma nang mayum ko apiném gom dama, no ongkoloi dudogom gabilangkuka émna nom ngo kummo kumbol kumpadung, aru ngokké Mising régam kané tanné hodiya tokké buruli ngo takam Misingém kumpadung, appíng ngokké channel kané tanné régamém. So please, si video ém kapa hune re, please, sékoméi dakom ajon aru share bilangka, hi kapanam buari sokké photo sim kabegyemílo, hi ngokké hi binam number, phone number sokké nolu contact bilangkuka, ongkoloi kapadogom, bím য'তে নেকি nolu contact imílo, bím mane ngolu larík sulangkula, bí érang amiyé kendokupé, aru okumanalo turjan sul duladokupé, nolu sohai ko ibilangka émna, nolum ngo pura mane request dung. So thank you so much. Silok video ém sikolokpé entakbong. Aru ektai mane appíngé kendak ngo tu entertainment video bonaidak. Kintu silo sé video sém bonaila ngo aipé dukdung. Gotikeloi যিয়ে হওক যিয়ে নহওক, appíngém kapaipé ngok channel so aru ngokké short movie aru next ako lenyeku, ainé pura dhamaka né video ngo bomal geku. Nolu please ngok channel sim palop subscribe mamílo, subscribe gela bell icon dém all lo dabai langka, aru like comment inam dém mitpansuka. So please, silok video sém sikolokpé takbong. So bye. Bye, bye, bye.